ဘုဒ္ဓဂုဏနန္ဒဟုသောသင်္ချာဒုမ္မာယတုနာလူပြမသတ္တဝါကိုခေမသာကောင်းနိဗ္ဗာန်တော်ကိုရှေပေါမေခင်တင်ဖို့ရင်ဖြစ်ကတိဆောင်ဘုဒ္ဓမူတိနာလူတို့ထိပ်ပါယဟန်တို့ဆရာအစင်ကြီးယဟုနန္ဒကိုရင်ကျေးဇူးရှင်ကိုအာဟံတပြီရောဒီဝန်ဒီဝန်နာမိရှိခိုးကတော်ပဲရှင်ပြာတမဂုဏနန္ဒဟုဒီတော့ကပါတတ္တဝါလူနာတထကို လေးမြတ်ကျင်နာအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာတန်ရောက်ပြီလေတော့မှာစေကြောတော့တဲ့မြို့တရားအောင်ရှောင်းခြင်းပေးတဲ့တရားမြတ်ကိုအန်တပြီရောဒီဝန်ဒီဝန်တာမရှိခိုးကြပါရှင်ဗျာတန်ခါကုဏနန္ဒဟုလောဘဒေါသမောဟကင်းကွာတဏ္ဍာကာမကိလေသာနဲ့ရာဂမယနဲ့ချက်မပြောင်းဝေးလျော်ပဲရှင်တော်ဟောကြားမြတ်တရားကိုမသာကြည်ညိုမဲ့ဖို့နေပါရောက်ကြမှန်သည်ညမောသေးကြောတန်ခါတို့ကုံတို့ကြည်စွာနန္ဒာကို အန္တရီယောဒီဝန်ဒီဝန္ဒာမိရှိကိုယ်ကြပါရှင်ဗျာမာတာပိတုဂုဏနန္ဒဟုမာတာပိတာမိနေပါတော်ယေကြီးကလေးလာတိဥဇာကချိုးချင်ပူဆာရှင်ရှင်ပြအောင်မပြယူရဆိုရင်စွာဖြင့်မိပါတော်မှာဆက်စေနှုတ်ချပေးမွေတိမိခင်ကျွေးပါရှင်ကိုအဟံတပိယောဒီဝန်ဒီဝန္ဒာမိရှိကိုယ်ကြပါရှင်ဗျာအာစီယဂုဏနန္ဒဟုမေဟောယနှုတ်ယူပြတော်နေရနိနာပြပြကိုလိမ္မာစေကြောင်းမေတ္တာလောင်း၍ ကောင်းကိုခြင်းကောင်းကိုရှင်ရဲ့ဆုံးမတန်ချိုးနှုတ်မြတ်ချိုးတာအဟောမြတ်စွာသံတရားဝေတုပ္ပေသောကလေးရပဲရှိတော်ရပြည့်စုံညေယုံမှာပြပြကိုခေမဘုံမိပေမရှိအောင်နိဗ္ဗာန်တောင်းတို့ရောက်အောင်ပြညောသွန်သင်ပေကြဆရာမြတ်ကိုအဟံတပိရောဒီဝန်ဒီဝန္ဒာမိရှိကိုယ်ကြပါရှင်ဗျာဝါဇာဝါဇာဝိရဒေကဝါဇာစိနေယတံယုတံဝန္ဒေတာရာဂုဏောပေတံတေနာမ ရူပါရူပါဝိရသက်ကရူပါစိနေယတံယုတံဝန္ဒေတာရာဂုဏောပေတံဒေနာမသူရာရူပါဝါညာနာညာနာဝိရသက်ကညာနာစိနေယတံယုတံဝန္ဒေတာရာဂုဏောပေတံဒေနာမသူရညနဝအိန္ဒိယံဒီဝိရသက်ကအိန္ဒိစိနေယတံတံဝန္ဒေတာရာဂုဏောပေတံဒေနာမသူရအိဒီမာတောလကလောကြာမကြာပါဒီပြေဒီပြေတော့ဘဂဝါယံသမတံဘုဒ္ဓဝိဇ္ဇာသနာသဘောနုတုကတောလောကဝိတု နုဒရပူဒ္ဓတမတရတိတတတိဝမနုဿနဘုဒ္ဓဘဂဝါအယံအပြံတုခံအေစီတမဗျာဘဝကတောဘဂဝတတမောတန်တိတိကောအကာရီကောအေဟိပတိကောဩပနေယိကောပိစိတံဝိဇိတံဘောဝိနေရီသူပတိပန္နောဘဂဝတောတာဝကတံကောဥဇပနိပန္နောဘဂဝတောတာဝကတံကောတာမိစိတိပန္နောဘဂဝတောတာဝကတံကောယတိသန္တယိပူဒ္ဓယုကညအာတာပူဒ္ဓဘဂဧသာဘဂဝတောတာဝကတံကောအာဟုနေယပါဟုနေယဒေကိနေယအေစီကိနေယနုဒရဘုညခေတလောကသတိ တံဗုဒ္ဓေသဝိသင်္ဆာသောတာသင်္ဆာသာဂေပင်စတတသဟာတာနိနမမိတိယသမအပ္ပကဝန္တုကပင်ကန္နန္တနိဗ္ဗာဇိနာတေတံသမင်္ဆာတံကိစ္စအာဒိနနမနမေကနုဘဝေနဟိတသဗ္ဗေဥပဒေအနေကအန္တရာယပိဝိနသာတုအာတေတောဟေတုပစ္စယောအာယမနာပစ္စယောအတိပတိပစ္စယောအနန္တရာပစ္စယောသမန္တရာပစ္စယောသဟာဇာတာပစ္စယောအညမေညာပစ္စယောနေတိယပစ္စယောဥပနေတိယပစ္စယောပုရိဇာတာပစ္စယော ယေသဇာတပစ္စယောအာတိဝနာပစ္စယောကာမပစ္စယောဝိဘကပစ္စယောအာယပစ္စယောအိန္ဒိယပစ္စယောသာနာပစ္စယောမင္ဂပစ္စယောသဗ္ဗုဒ္ဓပစ္စယောဝိပျောဒပစ္စယောအာတိပစ္စယောနာတိပစ္စယောဝိဘကပစ္စယောအဝိဘကပစ္စယောဒီတေလောကလေကြာမှာကြာမှာပြာအာယဟံပူဇော်သူခံတော်မူတဲ့သောမြတ်စွာဘုရားဒိဋ္ဌိလောက်သို့ပြီးမြတ်သော အာယဟံစေကွေရမမကောင်းမှုမပြုသောမြတ်စွာဘုရားဒိဋ္ဌိလောက်သို့ပြီးမြတ်သောအာယဟံလွန်ကဲ့ထွက်မြတ်သောတိလာဂေါတမတိကိုပညာကိုနေပြုသောမှုသောကြောင့်ဒုညဗိမသာစွာပေါင်းပြီးပူဇော်သူခံတော်မူတဲ့သောဝိမုတ်တိကိုဝိမုတ်တိညာနာတတနာကိုနေပြုသောမြတ်စွာဘုရားဒိဋ္ဌိလောက်သို့ပြီးမြတ်သောအာယဟံဒုက္ခဒေသသမုဒယဒေသနိရောဓဒေသမေဃဒေသဒေသလေးပါးဆရာမကူကိုပညာဖြင့်ထွက်တဲ့တိမေတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားဒိဋ္
I am Tama Kamadani Bizo Masabia, Lady Lozo Bimado. I am Tama Dinkabani Bizo Masabia, Lady Bizo Lozo Bimado.
Ayi hantama waya mane bido de mazabia de gilo de bimado. Ayi hantama aziwane bido de mazabia de gilo de bimado. Ayi hantama tatine bido de mazabia de gilo de bimado. Ayi hantama tama tine bido de mazabia de gilo de bimado. Tolokalo jama chanda javaipia. Ayi hamba hi antazi antukita amita wiza lalita atula. Sarang antibu padma yamakan tukita antarana panama mizina. Etina desa wazina doti me hodu tabda. Ayahan bahi antazian tukitan amidan wizan lalitan atulan. Sanan tibu padama yamakan tukitan tanah penama mizina. Etina desa wazina doti me hodu siyam minggalan. Ayahan bahi antazian tukitan amidan wizan lalitan atulan. Sanan tibu padama yamakan tukitan tanah penama mizina. Etina desa wazina doti me hodu tabda. Udadangan agen sahami nama yubak naisa do kanada. Tangan-tangan agen sahami nama yubak naisa do kanada. Tangan-tangan agen sahami nama yubak naisa do kanada. Udadangan agen sahami tangan-tangan agen sahami tangan-tangan agen sahami nama yubak naisa do kanada. Anatang barwang buda, anatang gosi yang dama, anatang iya tangga, anatang bodi mudama mabia. Ego budo, ego damo, ego tanggo nutro. Ego me wibago hodu yanya esitumis tuba bia. Ego bodo, ego damo, ego tanggo. Nodro ego me wibago hodu. Yanya esitumis tuba bia. Iti bido bagwa ayan dama tambo do wizasana tabana dukito loka widu. Nodro buita tematra cita tadi wa mdodana bodo bagwa ayan. Nabian tukan esita ayan dama tambo do. Wizasana tabana dukito loka widu nodro buita tematra cita tadi wa mdodana bodo bagwa ayan. Nabian tukan esita ma bia. Tama tambo danya nena tama tambo dami zito. Tama tambo da loka tami tama tambo da tenmo bodo bagwa ti. Weza sana nyane na weza sana mezito weza sana loka tami weza sana tenmo bodo bagwa ti. Tukito tukita tana tukito tujan bisa tukito bodo sriana tukito tenmo bodo bagwa ti babia. Tama tambo da nyane na tama tambo da mezito. Tama tambo da loka tami tama tambo da tenmo bodo bagwa ti. Weza sana nyane na weza sana mezito weza sana loka tami weza sana tenmo bodo bagwa ti. Tukito tukita tana tukito tujan bisa tukito bodo sriana tukito tenmo bodo bagwa ti babia. Tama tambo da nyane na tama tambo da mezito. Tama tambo da loka tami tama tambo da tenmo bodo bagwa ti. Weza sana nyane na weza sana mezito. Weza sana loka tami weza sana tenmo bodo bagwa ti. Tukito tukita tana tukito tujan bisa tukito bodo sriana tukito tenmo bodo bagwa ti babia. Ayahan tesa libo siam kuku banyak betul dan timiro mito masa biate jilo sebi mato. Ayahan dukha desa temudia desa niya desa mega desa. Desa libo kuku banyak betul dan timiro mito masa biate jilo sebi mato. Oh ayahan namo bodaya te jiba goa. Oh ayahan namo damaya te jiba goa. Oh ayahan namo tanggaya te jiba goa. Oh ayahan namo bodaya te jiba goa babia. Oh ayahan namo damaya te jiba goa babia. Oh ayahan namo tanggaya te jiba goa babia. Nah sujud mula ke. La papier à cause là, je suis du moulagé non? Et il y en a là, c'est là. Ami et Ima. Ben ma lèvre, c'est là. L'élan. L'élan boulot à Chia. Je n'en ai pas Ima va. Dah kuma cuaal lah, no kuma cuaal lah dari live atau tempel aja. Yang ni juga pusing lah lalu jawab dek. Mana pihak ni kita dek? Mana pihak mana cawan ayam ni kita dek? Bapa. Jadi kumyo, pangkumyo ni kata, no yokumyo, yokumyo ni kata mana? Yokumyo ni kata. Dah cemio. Jamio lo do bi dan nak yo pia pia dah 6 la 6 la jo bi yo 6 la jo bi pet tha ka la 6 la jo sin pe ka la khu ma yau la de ya no dah tu jo ai ma pa phu yi yau la la mi le do
sa tamin niya ili. Isa biya lo ili dula dula lungo tema kwa. Ima. Iklate tema. Ke la puja wana ya nda be shi jiu jiu dai pia. Shi jiu jiu mu ya ke. Mili do ima ba mi na puja ku di ka do ei. Ei un pelo ya wana. พยาจั่วล่ะบาพี่ต้องเยสัญญาบาเมดาคู่พยาจั่วล่ะเลยสอปะตัยยันที่จั่วล่ะล่ะบาอะอย่างญาณนี่มายောက်ดาปะตัยเอ็งกะปูเอ็งกะปูก็นี่จั่วล่ะล่ะบาเยตะมามานี่ส่องเนี่ยล่ะคู่มายောက်ล่ะดีพยายันทุจายนะพี่ดีนักเกยยายันทุจายบาพยาเนี่ยตะกูจี้ มันเนี่ยเปลี่ยนจ้าแล้วญาติมาทุกข์เสียตัวเนี่ยนี่กษัตริย์เต็มมาเมมันจะ6นาทีเนาะ26เย็นนี่มาတော့หลูๆพี่เสียตัวลาพี่တော့นี่ซ้อมนี่ซ้อมพูไปอยู่พัดแต่เสร็จไปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเนาะ